ga·suaia. Malona ajatrokon matchotkuja. Malona Azad Road-de matchotaha, chinga da·o Akbar Road-ko re·anggen, India Gate-ona re·baengane. Akbar Road inggipako re·bagnok chinga. Ia Man Singh Road. Iaba India Gate-onan sokaia sokade indiba on·titi nangijaha. Ia tik-tak India Gate-ona sokanggen ia Akbar Road-ko chinga re·angskaengjok. Ai, ua signboard-o nikenga Akbar Road inggipako. Iako Akbar Road inggipako rimangskana nanggnok India Gate-ona. Ini ja·man India Gate-ni ja·mano chinga Copernicus Marg gita re·anggen chingni donggipaona. Ian India Gate-de sokaijok. Akbar Road-ko re·baemingde ian jojo sokaia India Gate, aio nikatengaha. Ambino dingsao na·song city-rango roramre pangnan road-ni biming, sorokni bimingko gisik ra·bo. Inode maming jajani dongjawa. Ia India Gate sokjok. Ian India Gate, ia. Nikatenga bol mitine inde name nikatja. Sorokni bimingko gisik ra·ode, maming brangjawa. Na·song confuse ong·jawa. Ia president-ni donggipachi, ua ia. Sal miksetane, banoba banobade video-rang rongtalja, sal dingtakde dingani gimin mikseta. India Gate area sokjokne da·ode. Chinga Copernicus Marg-ko re·anggnok. An·tangni donggipachi re·angpilengaha. Ia Maharashtra Sadan, Maharashtra Bhawan ian. Ia nikatgipa building-an. Ini ja·manode ua Rail Bhawan ong·gen. India Gate area-an iade gimikan India Gate area man·aia.